Ди къуажэхэм нобэ яӏэ псэукӏэм щыгъуазэ фытщӏыным адэкӏи къыпыдощэ. Иджыблагъэ дэ дыщыӏащ Бахъсэн щӏыналъэм хыхьэ Жанхъуэтекъуэ къуажэ. Упщӏэ къэдгъэувахэм жэуап къратыну дэ захуэдгъэзащ мы жылэм дэт ӏуэхущӏапӏэхэм я лэжьакӏуэхэм. А зекӏуэм кърикӏуар фи пащхьэ идолъхьэ. Заурбий, къуажэ администрацэм и унафэщӏу лэжьэн зэрыщӏэбдзэрэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ евгъэкӏуэкӏауэ жыпӏэфынур? Администрацэм сызэрылажьэрэ илъэсищ мэхъу. Абы къриубыдэу лэжьыгъэ лэжьыгъэ гуэрхэр едгъэкӏуэкӏащ. Щӏыб светым теухуауэ едгъэкӏуэкӏащ уличное освещение жыхуэтӏэр. Абы зы урам, зы урам и кӏапэр къытхуэнэжауэращ, адрей урамхэр псори зэпэщ хъуауэ хуэдэу щытщ. Иджысту псоми нэхъ проблемэу диӏэр псыращ гъэмахуэм дей, щхьэкӏэ жыпӏэмэ, псыр жыг сытхэм щӏагъэлъадэ сыт хуэдэурэ тӏэкӏу зэкӏэлъымыкӏуэ мэхъу гъэмахуэм дей. Абы теухуауэ иджысту проектно-сметная документация диӏэщ. А проектно-сметная документацэм сыт къриубыдэр, сыт абыкӏэ фщӏэнур? Къриубыдэр псыр зы урамкӏэ дэтшейуэ къуажапщэм дей, лъагапӏэм дей ёмкость щитӏрэ тхущӏрэ ихуу, куб ихуу, ауэдэ ёмкость тедгъэувэу, мыдкӏэ псыр къедутӏыпщхьэхыжыну ди гугъэщ, псоми ялъэӏэсын щхьэкӏэ. Ар апхуэдэу сметэр хьэзыру щытщ. Ди гугъэщ илъэс къэкӏуэнум абы дыхэхуэну. Ди гугъэщи, адэкӏэ псым теухуауэ тэмэм хъун ди гугъэщ. Абы нэмыщӏкӏэ иджысту яужь дитщ ди каптажхэр. Ди каптажхэр илъэс тӏощӏ хъуащ зэращӏри, тӏэкӏу дыкӏэлъыплъыну. Абы теухуауи проект идогъэщӏ, иджысту абы яужь дитщ. Мы илъэсыщӏэр къимыхьэ щӏыкӏэ дызэфӏэкӏыну ди гугъэщ. Абы къыщынэмыщӏа, дызэрыщыгъуазэщи, къуажэхэми зэрыреспубликэу ди бжьамийхэр илъэс щэныкъуэм нэблэгъауэ щӏэлъщ. Псы куэд уэру щаӏэм дежи а бжьамийхэр пэмылъэщу щызэгуэтхъ къохъу. Фэ фи къуажэм а ӏуэхум сыт хуэдэ лэжьыгъэ девгъэкӏуэкӏыр е фи мурадыр? Дэри ди гугъэщ а проект жыхуэсӏам хэтщ бжьамий, бжьамий тхъуэжыну, псори тхуэмыхъуэжми, нэхъ жьы хъуахэр тхъуэжыну ди мурадщ. Мыдкӏэ зэрыжысӏащи, каптажхэм яужь дитщ, ар реконструкцие тщӏыу щытмэ, псыри нэхъыбэу къэкӏуэнущ, мыдкӏи псоми ялъэӏэсынущ. Къуажэкӏэм щӏэдзауэ къуажапщэм нэс. Нобэкӏэ къуажэ псом гъэмахуэ жысӏэм, мис иджыпсту щӏымахуэм жыгми щӏагъэлъадэм, къуажэ псом псыр ялъэӏэсу щыт? Иджыпсту, мис иджысту зэманым теухуауэ псоми ялъоӏэс. Иджысту псыри тэмэму къокӏуэ, ауэ псынэпщ ди дейри, уэс фӏыуэ къемысмэ щӏымахуэм, уэшх къемышхмэ, абыи псыри мащӏэ мэхъу. Ауэ Апхуэдэм дей сыт фи хэкӏыпӏэр-тӏэ? Ди хэкӏыпӏэр зэрыхъукӏэ зыхуэдгъэхъура. Мазэ зытӏум нэхъ гугъу дрегъэхь къуажэдэсхэми сыхуейт псалъэ тэмэм яжесӏэну, щхьэкӏэ жыпӏэмэ къагуроӏуэ щыгъэмахуэм дей, щыуэгъу щыхъуам дей псыр мащӏэ зэрыхъури, зэрыхъукӏэ дадэӏэпыкъу, тхуэзэфӏэкӏымкӏэ дадэӏэпыкъу. Амбулаторием и лэжьыгъэр дауэ зэтеубла хъурэ? Нобэкӏэ сыт нэхъ фызыхуейр е мис мыр диӏэщи нэхъ довгъакӏуэ жыхуэфӏэр? Алыхьым и шыкуркӏэ поликлиникэр фӏы дыдэу долажьэ, дызыхуеишхуи щыӏэкъым, ди аппаратхэр псори мэлажьэ. Мыр физкабинетуращи, лъакъуэ къута, бгы уз. Зи щхьэц сыт къиху, варикозный расширение, мыдей ЭКГ сиӏэщ, я гум тызох. Алыхьым и шыкуркӏэ ди аппаратхэр псори мэлажьэ, врач хъарзынэ диӏэщ, ди скорэр круглосуточну мэлажьэ, дневной стационар палатитӏ диӏэщ. Иджысту ковидым нэхъ мы цӏыхури нэхъ къыхегъэзыхь. А зыра гукъеуэ диӏэр, сымаджэ куэд щыӏэщ. Алыхьым и шыкуркӏэ ди ӏуэху ӏейкъым, дызыху бензиныр диӏэщ, хущхъуэр диӏэщ. Зеикъуэм Светланэ Магомедовнэ псомкӏи обеспечивать дещӏ. Сыт хуэдэ дохутырхэра фиӏэр? Дэ дохутыру диӏэр врач общей практики, терапевт зыщ, Светланэ Магомедовнэ Гитуевэ. А зыра дэ диӏэр. А так мыдрейхэр лабораторие, физкабинет, фельдшерский кабинет, скорая помощь круглосуточно мэлажьэ. Стоматологие диӏэщ, аппаратыфӏ дыдэ. Ари щӏэуэ аппарат къыдатауэ. Дневной стационарым цӏыху дапщэ щӏэхуэу ара? Палатитӏ диӏэщи, зым цӏыхуищ, зым цӏыхуитӏ. Вакцинацэ ящӏыну, прививкэ ящӏыну апхуэдэ ӏэмал щыӏэ? Вакцинацэри фӏы дыдэу дощӏ, фӏы ӏейуэ къокӏуалӏэ, сельский советыр фӏы ӏейуэ къыддоӏэпыкъу, цӏыхушхуэ къытхурашалӏэ, вакцинацэри дощӏ. Фӏы ӏейуэ цӏыхухэр къокӏуалӏэ, я фӏэщи мэхъу икӏи ирагъэщӏ. Звонить къащӏ, вакцинэ диӏэр зрагъащӏэ, двухкратнэ, однократнэ жаӏэу. Зыхуей вакцинэ зрахьэлӏэну апхуэдэ ӏэмали яӏэ? Яӏэщ, нтӏэ. Двухкратнуи диӏэщ, однократнуи диӏэщ. Къуажэдэсхэм я псэукӏэр нэхъ ефӏэкӏуэн щхьэкӏэ къэралым программэ зыбжанэ къызэрегъэпэщ. Псом хуэмыдэу щӏалэгъуалэр къуажэхэм къыдэмыкӏыу еджэн яуха иужь къуажэм кӏуэжын щхьа программэ зыбжанэ егъэлажьэ. Ар унагъуэ ныбжьыщӏэ жиӏэми, земский доктор, земский учитель жиӏэми, мыдкӏэ бынищ е нэхъыбэ зиӏэ унагъуэхэм щӏы кӏапэ яритми, апхуэдэу зэмылӏэужьыгъуэурэ. Фэ фи къуажэм а программэхэм хиубыда гуэр фиӏэ, программэхэр щылажьэу щыт? Ди жагъуэ зэрыхъунщи, къуажэм лэжьыгъэ теухуауэ ӏуэхущӏапӏэ дэткъым. Ди жагъуэ зэрыхъунщи, къалэмкӏэ нэхъ лэжьапӏэ здэщыӏэмкӏэ нэхъ макӏуэ. Зэрыжыпӏащи, къуажэдэсым куэдыр къалэм лэжьапӏэ макӏуэ. Нобэкӏэ къуажэдэсхэм и чэзум къалэм кӏуэну, абы зэрыкӏуэну маршруткэр тэмэму зекӏуэу щыт, зыщыхуей зэманым дэкӏыфу щыт, хьэмэрэ зэман хэхакӏэ зекӏуэу ара? Абы теухуауи тӏэкӏу ныкъусаныгъэ диӏэщ. Дэ ди къуажэм блэжыр Тырныауз Бахъсэн жери а маршрутыр блож, Тырныауз къикӏыу. Бахъсэн къикӏыу Тырныауз макӏуэ, Тырныауз Налшык макӏуэ. Къуажэр цӏыкӏущ, цӏыхур мащӏэщ. Зэи тӏэуи деплъат маршруткэ дэдгъэувэну, маршрут дэдгъэувэнуи цӏыхур мащӏэщ жаӏэурэ куэдрэ зэрэ-тӏэурэ къутэжащ. Мы гъэм, мы гъэ дызыхуэкӏуэми зэ деплъыжынщ ар зэрыхъум. Къалэм кӏуэхэм къыщынэмыщӏа, къуажэдэсхэм нэгъуэщӏ лэжьыгъэ яӏэу щыт, сыт къуажэдэсхэр нэхъыбэу зэрыпсэур къэплъытэн? Къуажэдэсыр зэрыпсэур пэжым бжесӏэнщи, ӏэщ тӏэкӏу зэрахуэ, ӏэщ, гъэш, ара зыхузэфӏэкӏым. Зэрытщӏэщи, программэхэм гугъущ ухыхьэну, крестьянское фермерское хозяйство жыӏэу къызэӏупхынуи гугъущ. Апхуэдэу зыхузэфӏэмыкӏхэм ӏэщ тӏэкӏу зэрахуэуэ догъэш сыт и нэхъыбэр ара къуажэдэсым. Сызэрыщыгъуазэщи, къуажэм арендэу фтын щӏы куэд фиӏэкъым. Къуажэдэсым сыт хуэдэ лэжьыгъэ ящӏэр? Зэрыжыфӏащи, щӏы куэд диӏэкъым, псори гектар щитӏ диӏэу ара. Хэпсэ хъуну нартыху хасэ арендэу яӏыгъщ. Абы къинэмыщӏкӏэ крестьянское фермерское хозяйство жери диӏэщ. Роботизированнэу жэм, жэм къашу. Абы Жэмищэрэ пщӏым нэс тетщ, махуэ къэскӏэ тоннитӏым щӏигъу гъэшу къаш. Абы и цӏыху цӏыху пщыкӏутху тӏощӏым нэс лэжьыгъэ щагъуэтауэ апхуэдэу апхуэдэу йокӏуэкӏ. Хэт техникэ тесу, хэт ӏэщым кӏэлъыплъу апхуэдэу. Ар дауикӏ къуажэдэсхэм я дежкӏи фӏы къыщӏэкӏынщ апхуэдэу лэжьыгъэ ӏэнатӏэ щыпэрыувэфкӏэ. Нтӏэ, япэм колхоз, совхоз щыщыӏам щыгъуэ техникэм пыщӏауэ хэт механизатору сыту щытахэщи, ар иджысту къахуосэбэп. Дызэрыщыгъуазэщи, иужьрей илъэсхэм ди къэралым гулъытэшхуэ хуещӏ. Куэншыбыр и чэзум дэшыным, куэншыб идзыпӏэхэр къэмыгъэхъуным. Фи къуажэм мы лэжьыгъэр дауэ щекӏуэкӏрэ? Зэгурыӏуэныгъэ экологическэм дэри диӏэщ псори тэмэму, 70 епщыкӏубгъуанэ гъэ лъандэрэ дызэдолажьэ. И пэм щыщӏэддзам щыгъуэ тӏэкӏу зыблэу зыгуэру щыта. Иджысту сэ жысӏэну сыхуей зы тэмэму лажьэу щытмэ, ди къуажэ етӏуанэу жыпӏэ хъунущ. Щӏалэ хъарзынэщ, къакӏуэ абы теухуауэ къытхуэкӏуэ щӏалэхэр хъарзынэщ. Жьыуэ къокӏуэ, жьыуэ даш, абы теухуауэ фӏы фӏэкӏа зыри схуэжыӏэнукъым. Ӏейуэ дахэӏейуэ мэлажьэхэ. Къуажэдэсхэм уэздыгъэ уасэ, газ уасэ, псы уасэ зыщӏрэ, мис а экологистикэр мусор куэншыбыр зэрыдашын уасэ ятыну апхуэдэ ӏэмал яӏэрэ и чэзум ята хьэмэ щӏыхуэшхуэ зытелъ? Ар псоми зэрыфщӏэщи, псом дей апхуэдэу къыщокӏуэкӏ, сыт щхьэкӏэ жыпӏэу щытмэ, цӏыхум хэхъуэшхуэ щимыӏэкӏэ, апхуэдэ ӏуэхуи къохъей. Свет уасэ, газ уасэ мыткӏэ мусорым теухуауэ. Ауэ зэрыхъукӏэ зытрамыгъэхьэн яужь итхэщ. Райсеть, Горгаз, газми сытми псори къокӏуэри дызэхуэсурэ допсалъэ, къагурыдогъаӏуэ. Щӏэблэ къыдэкӏуэтейм ядэлэжьэным теухуауэ къуажэм щэнхабзэ унэ, спортым ехьэлӏа ӏуэхущӏапӏэ, курыт еджапӏэ, сабий гъэсапӏэу дапщэ фиӏэ, сабий дапщэ абы екӏуалӏэрэ? Школ диӏэщ, абы щэм щӏигъу щоджэ цӏыкӏуу. Мис иджы мы гъэм микроавтобус къратащ, хъарзынэу пщэдджыжьым цӏыкӏухэр къашэ, шэджагъуэм яшэж. Абы Учитель я гъусэу урам-урамкӏэ зырызыххэу зэбгришыжри, итӏанэ къэкӏуэжурэ. Мыдкӏэ спортым теухуауэ зыкъом щӏауэ Щауэ Муӏэед ирегъэкӏуэкӏ штангэмкӏэ ехъулӏэныгъэ куэдхэр яӏэу Европэм юношескэ Етӏуанэ ещанэ увыпӏэхэр къахьауэ чемпион хъуауэ России апхуэдэ диӏэщ. Боксым теухуауэ Хъарзынэу щӏалэхэр мэлажьэ, иджы мыгувэу рукопашный бой жыхуиӏэм хуэдэ къызэӏуахауэ. Щӏалэхэр ягъасэ, куэд дэмыкӏыу абы ягъэсахэм я ехъулӏэныгъэр тлъагъуну ди гугъэщ, дащогугъ. Сабий дапщэ апхуэдэу екӏуалӏэ спортым псори зыхэту? Псори зыхэту зы тхущӏым нэс екӏуалӏэ хъун. Ну, къуажэр къуажэшхуи жыпӏэ хъунукъым, къуажэ цӏыкӏущ, ауэ всё равно дапхуэдэу щымытми узыншэу, дахэу, зэӏэщӏэлъу, ӏэпкълъэпкъ тэмэм яӏэу, мысымаджэрилэу къэхъумэ нэхъыфӏщ. Ди дейкӏи нэхъыфӏщ, дэ ди къуажэр щӏыпӏэхэмкӏэ цӏэрыӏуэ щащӏу, мыбы къикӏат мыбы мыуэдэр. Мыуэдэ ехъулӏэныгъэ иӏат жаӏэу. Ауэдэу щыӏэмэ, щытмэ, дэри ди гуапэ хъуну, мыкӏэ районми, республикэми ди цӏэ къраӏуэу ди гуапэ хъуну. Мы курыт еджапӏэм сабий дапщэ къекӏуалӏэр, сыт хуэдэ лэжьыгъэ ядевгъэкӏуэкӏрэ ахэм? Мы еджапӏэм къокӏуалӏэ щэрэ щэщӏрэ тху еджакӏуэ цӏыкӏуу. Сэ согъэзащӏэ адыгэбзэмкӏэ начальный классхэр сӏыгъщ, директорым сризаместительщ. Дэ ди цӏыкӏухэр егъэджэным къыщынэмыщӏакӏэ спорт лъэныкъуэкӏэ цӏыкӏухэр спортивный залым макӏуэхэ, а цӏыкӏухэм яфӏэфӏу секциехэр посещать ящӏ, кружокхэр посещать ящӏ. Спортым къынэмыщӏакӏэ иджыри къэфэным, уэрэд жыӏэным дэзыхьэх сабий куэди диӏэщ. Ахэми фадэлажьэрэ? Ахэми дэ дадолажьэ. Спортым ехьэлӏауэ сыт хуэдэ секциехэр фиӏэ? Спортым ехьэлӏауэ секцие футболымкӏэ диӏэщ, волейболымкӏэ, теннисымкӏэ. Дэ дызэрыщыгъуазэщи, курыт еджапӏэхэм иджыпсту программэ зэхуэмыдэхэмкӏэ пэшхэр хузэрахьэ, ӏэмэпсымэхэр кърат. Фэ фи еджапӏэр сыт хуэдэ программэ зыхиубыдахэр? Федеральнэ программэмкӏэ ди еджапӏэм къызэӏуахынущ 92 гъэм Точка росткӏэ дызэджэ проектыр. Тӏощӏ гъэм федеральнэ проектымкӏэ ди еджапӏэм къратащ автобус. Программэщӏэмкӏэ тхузэрагъэпэщыжащ ди спортзалыр, еджакӏуэ цӏыкӏухэм яфӏэфӏу спортым зыхуагъэхьэзыр. Программэщӏэ ЦОС, Цифровая образовательная среда, жыхуиӏэмкӏэ компьютер класс къытхузэӏуахащ. А компьютер классым компьютер дапщэ фхущӏагъэува? Компьютер тӏощӏ щӏэтщ сабийхэм папщӏэ, егъэджакӏуэхэм щхьэкӏэ компьютеритху къытхущӏагъэуващ, интерактивный доскауэ тӏу къытхущӏагъэуващ. Нобэкӏэ мис мы сабийхэр хуиту лэжьэн щхьэкӏэ, а компьютерым хуиту ирилажьэу, интернет жыхуэтӏэм щыхуейм де хыхьэфу апхуэдэ ӏэмалхэр фиӏэ еджапӏэм? Нтӏэ, ди интернетыр фӏы дыдэу мэлажьэ, цӏыкӏухэр щыхуей дыдэм деж классым щӏохьэри компьютерым иролажьэ. Точка роста программэр сыт хуэдэ унэтӏыныгъэра фызыхиубыдар, сыт хуэдэ пэш абы къыфхузэрагъэпэщынур? Естественно-научное жыхуиӏэ направлениемкӏэ къыдатынуращ, кабинет химии, биологии. Малокомплектный детский сад, 64 ребенка. В прошлом году у нас было 75 детишек, в этом году 64. Четыре группы. В каждой группе по сколько человек? В одной группе 16, в другой 18, где-то 15, вот так, где маленькие детишки 16. Ну, в пределах нормы, да? Да, в пределах нормы. А, скажите, пожалуйста, а вот э, сельчанам приходится ждать своей очереди, чтобы отправить детей в детский сад? У нас к огромной радости такого нет. Мы располагаем местами, есть еще возможность открыть две группы. У нас садик на 100 мест. Угу. А, на сегодняшний день а, какие изменения у вас в детском садике, какие работы у вас были проведены? На сегодняшний день хочется сказать огромное спасибо Управлению образования и администрации Баксанского района. В этом году у нас заменили окна в двух группах э, в музыкальном зале, на кухне, в столовой. В течение 30 лет у нас окна были деревянные, очень плохо было в отношении того, чтобы проветривать. И так как у нас возможности своей такой спонсорской не было, мы обратились в управление образования, и они в этом году нам помогли. Мы попросили, нам была выделена электроплита в столовую и холодильник. Все, что нам э, в силах администрации района и управления образования, э, хотим выразить огромную благодарность от имени всех работников и родителей, что могут, чем могут, тем помогают. В этом году еще была выделена э, хорошая сумма, и мы приобрели во все группы игрушки, уголки. Это тоже была помощь администрации района. Э, на сегодняшний день, буквально 3-4 дня тому назад, мы обратились э, этим летом. Это была очень давнишняя наша голубая мечта, можно сказать. Эту площадку хотели давно, мечтали давно, но обратились к Алтуеву Мурату. Он помогает всем детским садам республики. И спасибо ему, конечно, огромное. Э, такая благодарность за то, что он отправил нам эту площадку и вплоть до установки оплатил полностью сам. Вот документально у нас все лежит, акт прием передачи на 500 тысяч. Это мы, наверное, за свой счет это, наверное, лет еще 20 не смогли бы приобрести. Сердечное спасибо, конечно, ему. Радость детей, их эмоции, просто это передать невозможно. Это надо только посмотреть и увидеть, насколько они счастливы на этих каруселях, на этой площадке, на этих комплексах игровых. Огромное спасибо. Вот на сегодняшний день, что вы считаете, что первое необходимо детскому саду, дошкольному блоку для дальнейшего процветания и улучшения качества работы? Ну, я хочу сказать, что кадры у нас э, в первую очередь э, кадровое обеспечение, этим мы обеспечены. У нас э, девочки-воспитатели, работают они уже не первый год. Все очень знающие свое дело. И каждый год они участвуют в разных мероприятиях, в конкурсах. И всегда это все-таки, наверное, их, э, можно сказать, практика и знание своего дела. Всегда выходим на районные места. Бывают и федеральные. какие-то конкурсы, участвуем. Катинэ, мис мы сабий гъэсапӏэм сабийхэм дауэ уадэлэжьэну ӏэмал уиӏэ, сыт щӏэуэ къыхыхьар фи лэжьыгъэм? Ди лэжьыгъэр тынш ӏейуэ дадолажьэ сабийхэм. ФГОС-м теухуауэ ди пэшыр ди нэхъыщхьэм къызэригъэпэщауэ Джамиля Якубовнэ мис мы къищэхуауэ мы щытхэр псори зэригъэпэщауэ абы дрилажьэуращ. Сабийхэм тхьэмахуэм щэ яӏэщ, дадолажьэ, зэ тхьэмахуэм щӏыбым дадолажьэ, мис модей тхуагъэува джэгупӏэхэм сабийхэр фӏы дыдэу ягу ирихьу къажыхь, группиплӏ диӏэщи, гуп къэс зырызурэ сыхьэт бжыгъэ хэхауэ дадэлажьэуращ, нэхъ группэ нэхъ нэхъыжь цӏыкӏухэм нэхъыбэрэ дадолажьэ, нэхъ цӏыкӏухэм нэхъ мащӏэрэ дадолажьэ. Яфӏэфӏщ къэкӏуэну мы пэшым къэкӏуэну яфӏэфӏ дыдэщ, псынщӏэ ӏейуэ гуфӏэжу псори зэрызехьэу къокӏуэхэ, район конкурс куэдхэм дыхэтащ, япэ увыпӏэхэри къэтхьащ. Дауикӏ, мис пхуэдэхэм сабийр щыцӏыкӏум дей дебгъэхьэхмэ, икӏи и узыншагъэр нэхъ быдэу, икӏи и ӏэпкълъэпкъкӏи нэхъ зэрыубыдауэ къэхъуну къыщӏэкӏынщ. Ну, пэжщ, сабийхэр жыджэру жыпӏэр ягъэзащӏэ, дапхуэдэу ухуейми богъэджэгуф, зыхуей, уэ узыхуейр сабийхэм ибогъэщӏэф. Абыкӏэ. Фӏыуэ къызэрагъэпэщащ. Иджыри узытезгъэпсэлъыхьынур щэнхабзэ унэм и лэжьыгъэрат. Сызэрыщыгъуазэмкӏэ куэд щӏакъым къызэрызэрагъэпэщрэ, сыткӏэ фефӏэкӏуауэ къуажэр къэплъытэрэ ар къызэрызэрагъэпэщрэ? Сыт хуэдэ лэжьыгъэ щекӏуэкӏрэ? Щэнхабзэ унэм пэжу бжесӏэнщи, ӏуэхушхуэ, ну, лэжьыгъэшхуэ щрагъэкӏуэкӏ абы и лэжьакӏуэхэм. Къэфакӏуэ кружок щыӏэщ, мыдкӏэ Серебряные струны жери щӏалэ цӏыкӏуи хъыджэбз цӏыкӏуи зыхэту гитарэмкӏэ ягъасэ. Мис ехъулӏэныгъэ гуэрхэр яӏэщ, увыпӏэ гуэрхэри къахьауэ хуэдэу щытщ. Уэрэджыӏакӏуэ диӏэщ, ансамбль Кавказым ди щӏалэхэм хэтщ щӏалитӏ. Ехъулӏэныгъэ хъарзынэхэр яӏэщ илъэс къэскӏэ увыпӏэ зыбжанэ къахьу хуэдэу щытщ. Илъэсиплӏ мэхъу зэращӏри, абы лъандэрэ лэжьыгъэшхуэ йокӏуэкӏ икӏи яфӏэфӏу йокӏуалӏэ цӏыхур. Ауэ мис ди жагъуэ зэрыхъунщи, мис мы иужьым мы узым теухуауэ тӏэкӏу иджыпсту зэблэуа хуэдэу щытщ. Езы щӏалэхэри лэжьыгъэ ирагъэкӏуэкӏ пэрыту апхуэдэщ. Псэемыблэжу жыпӏэ хъуну. Лэжьыгъэ щекӏуэкӏым къыщынэмыщӏа, къуажэдэсхэм я нэгу зиужьын папщӏэ, гуп гуэрхэр е джэгуакӏуэ е уэрэд жыӏакӏуэ гуэрхэр къевгъэблагъэурэ пшыхьхэр щевгъэкӏуэкӏыу фи хабзэ щэнхабзэ унэм? Щытащ, мис иджыри жызори узыр къемыжьэ щӏыкӏэ апхуэдэу щытащ. Артист къедгъэблагъэу, къуажэгъухэр къедгъэблагъэу езым я ансамбль яӏэ, джэгуакӏуэ сыт яӏэми, ахэр къакӏуэрэ концерт хуэдэу ди деж щагъэлъагъуэу, ди дейхэри нэгъуэщӏыпӏэ кӏуэуэ хуэдэу щыта. Иджыпсту абы теухуауэ тӏэкӏу Алыхьым жиӏэм нэхъыфӏ хъужынщ зэманри, узри тӏэкӏу нэхъ кӏащхъэ хъумэ, я лэжьыгъэм пащэжынущ. Заурбий, мис мы щэнхабзэ унэр дапщэщ щыфхуаухуар, абы лъандэрэ сыт хуэдэ лэжьыгъэ къыщызэвгъэпэщауэ екӏуэкӏрэ? Унэр къызэрызэӏуахрэ илъэсиплӏ мэхъу, минитӏрэ епщыкӏубланэ гъэм декабрь мазэм къызэӏуахащ. Сабийхэм дауэ фадэлажьэрэ къуажэдэс сабийхэм, сыт хуэдэ лэжьыгъэ щевгъэкӏуэкӏрэ? А къафэр диӏэщ, итӏанэ мыдкӏэ вокал. Уэрэдыжькӏэ игъасэуи диӏэ щӏалэ художественный руководитель апхуэдэу. Итӏанэ мыдкӏэ вокалыр, сэ езым къызэлъэӏуауэ сабийхэр гитарэкӏи согъасэ, зэхэфхауэ къыщӏэкӏын, Серебряные струны жытӏэу фӏэтщауэ заочный всероссийский конкурс къэтхьа. Апхуэдэхэр диӏэ. Сабийуэ иджысту мис мы узыр къызэрежьэрэ тӏэкӏу нэхъ мащӏэ хъуа. Нэхъ мащӏэ хъуами, а къафэм цӏыху тӏощӏрэ, тӏощӏрэ тхур къокӏуэ. Сэ сыдеи къокӏуэ зы пщыкӏутху. Мыткӏэ вокалми къокӏуэхэ, ну, псори зыхэту зы хъуну хъун зы хыщӏ. Апхуэдэ сабий. Ар нобэкӏэ къокӏуалӏэ, Ар нобэкӏэ къа, да. А, ну, а зэуэ псори къакӏуэӏым, щхьэж Зэман хухэха иӏэу. Зэман хухэха яӏэу апхуэдэу къокӏуэ. Къапщтэмэ, къафэм тхьэмахуэм дапщэрэ къекӏуэлӏэну Тӏэу фынэс? къокӏуэ. Мыдрей гитарэм еуэным Гитарэр тӏэкӏу зы нэхъ нэхъыжь группэ, нэхъыщӏэ ику ит жыпӏэми, мис апхуэдэурэ ахэр зэуэ къэзгъакӏуэхэм. Тхурытху, хырых хуэдэурэ ахэр махуэ къэс къокӏуэ. Мыдрей уэрэд жыӏакӏуэ, уэрэдыжьхэм евгъасэ сабийхэр дапщэрэ Ахэри тхьэмахуэм тӏэу. Къуажэдэс сабий нэхъыбэм мыбы къекӏуэлӏэным щхьа сыт хуэдэ лэжьыгъэ щӏэн хуейуэ къэплъытэ? Зырикӏ мыбы къэкӏуэнухэр тӏэкӏу дыщхьэщыуа хъуа армыхъуамэ, ӏейуэ къокӏуалӏэхэр яфӏэфӏу. ӏэмэпсымэкӏэ сабийм ядэлэжьэн гъэсакӏуэ, лэжьакӏуэкӏэ, егъэджакӏуэкӏэ фызэпэщу щыт ӏуэхущӏапӏэр? Щытхьэщ дэ диӏэхэр мы гъэм къиухыу Северо-Кавказский институт искусствэм. Мис апхуэдэ хъыджэбз цӏыкӏу диӏэщ, абы егъасэ хъарзынурэ, мыткӏэ дэ зэрытхузэфӏэкӏкӏэ дэ долажьэ. Однажды утром я вдруг проснулся. О, Белла чао, Белла чао, Белла чао, чао, чао. Однажды утром я вдруг проснулся и увидал в стране врага. Ой, суждено мне в бою погибнуть. О, Белла чао, Белла чао, Белла чао, чао, чао. Ой, суждено мне в бою погибнуть. Похороните вы меня. Una mattina mi sono alzato. Bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, ciao. Una mattina mi sono alzato e ho trovato rimasto. Ma l'artigiano, portami via. Oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, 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 partigiano, portami via. Che mi sento di morire. Да будет трудно, я это знаю. О, Белла чао, Белла чао, Белла чао, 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 но за свободу родного края мы будем драться до конца. Но за свободу родного края мы будем драться до конца. Сэ сызэрыщыгъуазэщи, фэ иджыри мы гъэм сквер фхуащӏащ. Нтӏэ. Цӏыхум зыщагъэпсэхуну щӏыпӏэ фхуащӏащ, ар сыт хуэдэ программэ зыхиубыдар, дауэ къывэхъулӏа, къуажэдэсхэм дауэ къащыхъурэ ар? Ар федеральнэ программэм хиубыдауэ мы гъэм. Мы гъэм ар духащ. Хэзгъэщыну сыхуейщ абы теухуауэ районым ди унафэщӏхэр, республикэм ди унафэщӏхэр икъукӏэ къыддэӏэпыкъуащ. Россием къикӏ турист дэкӏуейми блэкӏми дэ федеральный гъуэгум дытесщи, ауэдэ зыгуэр цӏыхум ялъагъуу, моуэ къэувыӏэру зыбгъэпсэху хъууэ. Абдей тӏэкӏу къуажэдэсхэри яфӏэфӏиу макӏуэ, къакӏухь. Я нэгу зрагъэужь, детский площадкэ иӏэщ, плиткэкӏэ къищӏыкӏауэ щытщ, тӏысыпӏэхэр иӏэщ, хамэ къуажэ. Къикӏыурэ зэрэ-тӏэурэ слъэгъуа загъэпсэхуу абдей ису. Ди гуапэщ иджыри зэ жызори, мис ар къыддэзыӏыгъахэм берычэт бесын жызоӏэ. Иджыри ди гугъэщ нэгъуэщӏ гуэрхэри дэтщӏыхьыну, ди гугъэщ къыддаӏыгъыну. Къуажэдэсым я гъащӏэр адэкӏи ефӏэкӏуэн папщӏэ, къуажэ администрацэм япэ ивгъэщыну сыт хуэдэ лэжьыгъэхэр фи мурад? Къуажэдэсым и ӏуэхур дахэ хъун щхьа, дэ тхуэзэфӏэкӏ къэдмыгъанэ, мес нетӏэ жысӏа уэздыгъэр фӏедгъэдзащ, жэщым кӏыфӏ хъуа нэужь умышынэу узекӏуэ хъунущ. Псым долэжь, псы диӏэщ, газ зимыӏэ зыри унагъуэ диӏэкъым. Ара газ, псы, свет, ар. Зэпыу сыт жыхуэпӏэхэр щыдгъэӏэкъым. Щӏэблэ хъарзынэхэр диӏэщ, зэрыдгъэфӏэкӏуэн иужь дитщ, допсалъэ. Ди мурадщ дэтщӏыхьыну спортплощадкэ, спортплощадкэ цӏыкӏу ди гугъэщи, къытхузэпищэмэ, деплъынщ. Ари.